Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagpamarang nasayat ni Doña Dolores ken ni Ruben. Binagbagan na payda ito'y, adi na ko man ituloy ti panggap na amang sapol kadagiti kriminal. Nakunamot ni Diana ang nagbalbaliwan ti inana. Gapoy tinasayat nga impakita na iti baro. Agtultuloy met ti panagsanay ni Lindon. Nakunana ken ni Brando nga uray agmay may santulangen ang makilaban ken ni Ruben. Nasakit tinakam na, isong aramiden na ti amin. Tapno matungpal lang ti panggap na amang patay ken ni Ruben. Kabayatan na, agsarsarita da Brando ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Daytoy nga igam ti manggibos iti biyag dayjay a Ruben, Brando. Talaga pinilim di kapintasan. Ken ngingina na klase ti igam, boss. When may salaabala ti manglusok iti banga-banga ni Ruben. Basit laangan akan ito. Adun ti maadal ko, no kasano ti lumaban ngagmaymaysa. Magagaran akon iti panagduelo mi kini Ruben. Boss, agan-anad ka kumakanayan. Amo tayo magtinti abilidad ni Ruben na lumaban. Saan ako nga agbutang kankwa na, Brando? No kabaalan na ti agtignay nga agmaymaysa. Kabaalak tumatan. Amang ano nalalay nga tupayan na makilaban ng iso. Boss. Talaga nakaritiriknag. Gapo iti mapaspasamak. Jak kaya takan tiyawan nak ni Ninong nga awan ti amok nga aramidan. Makita nanto ti aramidak kalpasan ti panagsanay ko. Boss Lindon. Ala, Brando. Isagana mon ti target range. Kayat ko asanayin ti igam nga dakanyak. Gaputa da ito'y apaltog. Timang patay ken ni Ruben. Kumusta ti panagsanay mo, Lindon? Madlaw, anabambanog ka. Kurang pa'y tinasursurok no kasano ti lumaban, Ninong. Kayat ko pa'y ti makasuro anaimbag. Nalabi, tanagbutang ka. Idiimbagakan ka. Abalsan nila kay Ignas, jay tao anang patay iti anak na. Awan kabutang ko, Ninong. Nakasaganak iti anyaman nga aramidan nila kay Ignas. Bravo, Lindon. Nagbalin ka na naturad. Gapo iti panagsasaw. Hanggang dahito iti tandahanam. Saan laki naturad ti aramatam iti rangat. No digat diskarte. Kinasirip. Ken pananglimlim. Anya? Apay? Saan ngayon surukin ka dahita ni Brando? Kasapulam amin dahita, Lindon. Ninong. Tano pa siga kinatured di among maramidan. Sigurado amay sa kanton analami is abangkay. No adamin ken kaday tagalad, marigatan di ka buso ramang parmakan ka. Timing di pa nagpaltog. Kasta matan amalimlimom di kalaban, tapno di na amot ti posibleng aramidam. Ninong. Dahito iti imulam iti panunot mo. May sa lang ti biyag. Kat iti kanito ang maunaan na kati kalaban. Awan umuna ababawi. No di kat adda amin iti uli. Aging gaita. Awan pa iti development ti panag-imbestigar dagiti pulis. Maipapan iti kaso ni Alona. Uwan nga rot, Ignas. Nakasarita kun di investigador anang igam iti kaso day di Alona. Awan pa iti naalad da alid no asino ti prime suspect. Tata Ignas. Kaya't asawun day ta. Planado dati panang patay da iti day di Alona. Awan ti makita nga uray basit nga ebidensya.
Amok nga aramidan dagiti otoridad ti amin akabalan da nga agkalap iti ebidensya. Ang nas ka namang isayang katak iti bukod ko apa nag-imbestigar. Aramidak. Ruben. Nukas pangarigan tawan ti pagbanagan ti amin, Tatay Ignas. Siya kon mismo ti agbalin alinteg kontra kadagiti kabusor. Sakbay nga agsakit day di Don Roberto. Sinawar na pay amin dagiti dagana. Kastamot ng plantasyon ti asukar a negosyo da manang ansing. Kasta kayam, Celia. Wan manang, napataglaunay ka ni Don Roberto ti Sanikwada. Nakitak no kasano ti panangasikaso na kadagiti trabahador. Maragragsakan da, gaputa saan anaimot. Naimatangak amin a kinaimbag ti ama ni Senyorita Diana. Celia. Napasig ken siyak ti pagtaltalkanday di Don Roberto. Italak na amin kanyak dagiti napapatag at trabaho. Saan ako nasabali at tao ken kuana. Day talaunay ti pagapalan kanyak ni Doña Dolores. Nakitak met no kasano ti kinairesponsable na iti asawa na. Pulos adi na maasikaso day di Don Roberto. Di ka unay agtaltalakin ni Celia, Diana. Apay anay bagam ti kasta, mama. Traitor day chay ababonan. Saan ang mapagtalkan? Anya ka din day taas sa asawam, mama. Nasingpat ni Manang Celia. Awan pa'y tinakitak ama ding aramid na. May bagam na day ta. Kaputasan mo anak kita ti pud-pud na nga ugali na. Anya? Idi si bibiyag pa'y day di papam. Amokon nga da sabali apanggap na. Anya? Jakab mo no kasano ti panangilaw lawag ko kan kay ti amin. Sapay la kumatawawatam ti baga. Anya day ta, mama? Madlaw ko iti. Akursunada ni Celia day ti papam. Anya? Agsasao ka kadi iti pudno, mama? Pudno ti bagbagak Diana. Agsapatak nga uray mauyos itan ti biyag ko. Mama? Kasla kayat ni Celia nga agawon kanyak day ti papam. Ngamjak impalubos. Binantaya ka na imbag day di Roberto. Tapno saan da makaramid iti saan anasayaat. Imposible day ta nga ibagbagam, mama. Posible, Diana. Daytoy titandanam. Siyak idi ti kakaasi iti puder ti amam. Kabailan nakpayan akabilan gapukin ni Celia. Kabalak dito a plano, Ninong. Awan ti rumbang a pagdanagam. Takkel, di ba nagtalag ko kan kalindon? Sabay ko ma. Ta sana masayang ti panagsanay. Narigat akalabanen, dagiti sigulen aman nakigubat. Ha? Kas lagagangay lakadakwadan, ti makangag itiranipak ti palto. Uray man naglabas, ti nagado abala iti abay na. Saan na mabutang? Di na ko mabutbut ngayon, Ninong. Saan ka butbut nga, Lindon? Ibagbagak latihang paiso. Gapo, ta sana bareng-bareng ti makirangat. Basit labid dot. Matay ka, asim mumulagat. Aniya? Maudi ka lamang kalbit iti gatilyo ti paltog mo. Sigurado malusok ti bangabangam. Ninong? Isungag sanay ka na imbag. No day tati kayat mo. Surutem amin nga ibagakan ka ni Brando. Ninong, agpatingga ti kabaalan nga aramidan ni Brando. Mabalin ka di atulungan nakmat nga agsanay? Aniya. Nakasagana kang agbayad iti dakkalagatad. Basta maisurum mat kanyak dagiti ammom. Lindon, may isa ka soldado.
Ken na nga to tiranggo. Kaya tasawon na ita. Natenag. Ken na ipasungal nga lakon iti adwarangat. Kabisado kon tigaraw na kiti kalaban. Ibagam numano ti kayat mo atangdan. Katukad ti panangisurum kanyak a makiranget. Alona, anak ko, di nakpanawan. Diyak kayat ti agmaymaysa. Sumurutaken ka. Tatang, saan ka amabalin a sumurot kanyak? Gaputa saan ka pa'y ama ikari iti lugar a papanak? Alona, pangaasim ta di na kumapanawan. Agpakada akon, kat di na kun sapulan pa'y. Di kay agdanag, napintas a lugar ti papanak. Anya? Dahito iti tandaanan niyo, tatang. Ipatpatag kayo unay-unay. Alona, di ka umadayo. Agsubli ka. Diyos ko. Naitagtagainap ko ti anak ko. Kaya ta sa undeta. Nagparik na kanyak. Nalawag ti na itagtagainap ko. Ngayon pagan ni Alona, anapintas ti lugar apapanan na. Kailiw ko na makita ni Alona. Parbangon gaya man. Kas ipasimudaag ti panagtaraok dagiti kawitan. Bumangonak. Kat masapa ak amapan ije kampusan to. Anak kaita naman day di Alona. Ato ti kapim, boss. Agyaman ak Brando. Boss, naawang ti panagsarita yo iti kalman kan ni General Barbosa. Wen Brando. Nagsaritaan mi ti may papan iti panangisuro na kanya kadag iti taduma pa'y ataktika iti pannakilaban. Kasta ka di, boss. May mayat ngagpaiso, no may sa soldado, wenno general ti mangisorokin ka. Apay na ko nam ti kasta, Brando. Boss, retirado a soldado nila kay Ignas. Nalaing ang makilaban. Ket, anya ti pakay naigan nila kay Ignas iti saritaan? Ti kayat ko asawan. Soldado mo't latin ang isuro ken ni Ruben, no kasano ang makilaban. Maawat akong ti kayat mo asawen, Brando. Iti ababaapan na rita. Agbalin kan tumot anasirem, iti pan nakilaban, no isuro na ka ni General Barbosa. At dapuntom iti dayta, Brando. Saan na nagbalin a masirib, wenno nasiglat dayjay a Ruben, no saan at tinulungan nila kay Ignas. Alona, anak ko. Ada akong dito nakaitan na mama. Babaan iti tagtagainap. Nagparik na kakanyak. Imparabaw ko iti pansyon mo dagiti sabong. Kasta matan na nagsindi ak iti kandila, iti abay ti lapidam. Anak ko, numabalin, jak kayat abasaan tinagan mo, ana imaldit iti lapida. Tirumbang ko maana kasurat iti lapida. Kat tinagan tinang pataykan ka. Tatay Ignas. Si kamat gayam, Ruben. Kasanong amum nagturungak dito Campo Santo. Sinurot ka, Tatay Ignas. Nagdadarsa pimanaw ita ijibalay. Di ka nagpakada kanya. Pasensyakan. Nudjakon impakada ti papanak. Ti amok, kat nakaturog ka pala itay. Awan ti rumbang ikidawam iti pasensya, Tata Ignas. Maawatan ka. Amom, Ruben. Nagparik na kanyak day di Alona. Babaan iti tagtagainap.
Isu nga imayak adagos dito'y Campo Santo. Anya? Nalawag iti tagtagainap ko dagiti balikas na. Nakunana nga awan ti rumbang apagdanagak. Asidagtan iti pribado at training ground nga imbaga kanyak ni Ninong, Brando. Wan, boss. Amok mutin da ito a lugar. Adaytan ti landmark nga agturong iti pribado at training ground. Agsiku ka iti kanawan apas ti kalsada. Wan, boss. Nakasagana akon iti daytoy nga ramidag. Sigun kini Ninong, adu dagiti taktika nga isuro na kanyak. Tapno saan nakabasta maabak iti ranget. Agsagana ita kanyak dayjay a Ruben. Kaputa na lablabas tupay ti masurusurok a makilaban. Gastoy matla tinariknak asaom. Idi pimusay day di gardo akabsat ni Alona. Sursuruten nak ti alimutang. Gantian niniwan tinapalabas. Tata Ignas. Isu anak ko nak nga awaanan ti sirbipay ti biyag ko. Nakasagana akmutan amatay. Kan pumatay. Awan ti da ka sa mapasamakan ka, Tata Ignas. Takdirak day tangay bagak. Agdalan da pa'y nga umuna itirabaho ti bangkay ko. Ruben. Di makala ka dya kung nakita dagiti dadakkel ko. Gaputan na sapa dapi musay. Sikantim bilang kong amak. Itinagan. Kaniti sangwanan tinakaitan naman day ti Alona. Ikarik adi kay baybayan, Tata Ignas. Boss, kunak man nagturong mutin dito pribado at training ground ni General Barbosa. Awan pala dito eh. Relax, Brando. Amang ano dimtengan ni Ninong asaan tangam mo. Imparada na lakit di tilugan na itinalingad apaset. Sabagay. Nalawa da ito'y at training ground. Sigurado nga ado ti masursurok dito eh. Sigurado na ita, boss. Sa bali lang dagiti taktika na isurokin ka. When, Brando? Mapresar ko dagiti insurum kanyak. Jak malipatan da ita. Ngam ad-adun tupay ti masursurok kinininong. At damat gayam ni Ninong iti saan unay nga adayo. Umay ka, Brando. Mapanta iti ayan na. Sino nga tamot day tagtuk-tuk-tuk? Makasi nga iti panagtugaw ko nga buy-buy iti cellphone. Ay buisit, sana makauray. Umayan! Asin... Ruben? Ignas? Naimbag nga oras yo, Doña Dolores. Naimbag nga oras mo, kabsat. Ako. Kastamot ka na kayo. Naimbag mat nga oras yo. Sige, sumrak kayo. Celia, agluto kay tinaimas asidan. Dito'y balaya mangal daw da Ruben kan Ignas. Matungpal, Doña Dolores. Sakbay nga iserve mo ti kananda. Agdalan pa'y nga umuna dagiti taraon kanya. Nawatam, Celia. Anya ti plano nga aramiden ni Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.